Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Imbilin ni Ruben ti panaganad dala kay Ignas ken Diana. Gapo ta traidor ni Doña Dolores. Amon nila kay Ignas ti pudno napasama ken ni Ruben. Isu ngayon limad na pailaang ti may papan iti baro. Tapno saan unay ngagdanag ni Diana. Iti sana nagbayag. Rimaot ni Ruben iti hideout dalindon. Pinawaras ni Fortesa dagiti tao na. Tapno patayin da ni Ruben. Nas daw ni Ruben ang nakakita ka ni Doña Dolores iti hideout. Nakunana, nga niya ter aramiden ti bakat iti nasao a lugar. Nagpatulong mat ni Mr. Fortesa ket inawagan na ni General Barbosa. Kilat mat adimteng ti grupo ti General. Kabayatan na, agrangranget da Ruben ken Lindon. Itagagayen, denggan niyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Ops! Palpaltugan na kayo doon. Ruben! Iti na ito yung daway. Saan kan apakawanan? Agsaw ka lang, Lindon. At damat prinsipyo tiwanan main. Di nakpinaltugan, hindi nakatalikodak. Anya pa later aramidam? Agparang ka kanya. Lumaban ka iti patas! Dahil iti parakat ka! Saan ako namas daw no nakalamang adagos ni Lindon. Nasiglat mo tayo tatao. Sa! Kadamang palpaltugan niya iti daya paset. Day jay! Asino na iti datuma kabusor ko. Nalabit akad mo ni General Barbosa. At damat na iti buyot na. Oh, nakita ka nagtayo iti daya abanda ni Lindon. Kamakamak! Umasidigan dito'y ayan ko ni Ruben. Diyak aramatin ti paltog ko. Kaya't kung aglaban kami iti mano-mano. Urayak ang makaasidig dito'y naglamangag. Itay pa'y akam kamatin nag. Inggagarak tinagturong iti dayto'y alugar. Tapno surutan nag. Addaytan. Itanya! Dayto'y pa'y tikugtara! Dayto'y pa'y tidara! Kuha kami! Tirak-tirak ma'am! Rik na ang tinaramid mo iti kanyang Lindon! Tarak-tirukan! Dayto'y na! Lumaban ka pa'y nukabalang! Sana ka paatiw kang ka! Ginapunak! Saan ka basta makagaraw? Gapo iti pananggabukan ka! Tanugak mo't itatirupan! Imbaglaki din ta nakalibas ta iti hideout, honey. Wan, honey. Oh, aging gaita. At dapay la panagdanag ko. Punasa mo ti panagdandanag mo. Natalgad ti safe house ko. Ado kayam ti balay mo, honey. Talaga? Gapotabak nangak, honey. Anya nga iti sirserbi ti ado a kwartak no sanag agumatang iti ado asan ni kuak? Sa bagay matkit di, honey. Nakita kong tigaraw ni Ruben alumaban. Nasiglat tiawanan bayin. Ado ti pinatay na apuyot ko. Honey. Nga mawan ti rumba nga pagdanagak. Gaputa adda dagiti buyot ko amang protektor kanya. Honey, di na kumabaybayan. Diyak pa'y kaya't ti matay. Sayang ti kinapintas ko. Numapaltukan lang ti ulo. Di kagdanag, honey. Aging gangadda kay ti poder ko. Saan ka amaan ano? Ay, nabsugak manen, Celia. Naimasa talaga ti panaglutluto. Agyaman yakman ang ansi. Ay, Diana, mangan kay ti ado. Di mo matmatmatan latan ti taraon. Wen, auntie. Wen ko nam ngam dumdumo gamot latan ti kankanam. Mangan ka atap no napigsa ka. Gusto ti kunan ni auntie mga ansing, Diana. Mangan ka iti ado, tapno saan ka ngagkapsot. Wen, Tata Ignas. Senyorita, talo kamin amang ibagbag amangan kan.
Nalami isan ti kanam. Nabsuga kon, manang Celia. Anya, namidwa ka laang anang isubo, ibagamon anabsog ka? Mabisinan ka no kasta, senyorita. Agkalaban ang dagiti agkamsat. Agdindinanog na iti saad unay nga adayo. Nagmayata po yan ti panaglaban da. Sino nga takadakwada ti matay? Ni nga talindon wenno ni Ruben. No ni Ruben ti agbiag. Paltuga kadagusan. No ni Medlindon ti agbiag. Baybayak lang. Tamaosar mi pa iti serbisyo na. No saan na kumabinaybayan dagiti illegal na negosyo da. Iso pala ko matibos ita. Kasanomat ngamin. Napan amin kini Diana ti atensyon na. Naira na pa imat nga rod nga agkabsat tinagayat kini Diana. Apay ang nagrigat ka patayin! Awan igam tangag patpada. Isung agpin na tayo tababaan ka dagiti gamgamta! Oh! Apay! Apay adi ka matan makagaraw, Ruben! Kabalak pa ti lumaban! Kabalang pa'y gayam ti dumanog, ha? Addain mo kom! Wen, iwak-iwak kukin katiin mo ko! Patayin kay Tanlington! Tagtani ako na! At anang paltong kanyang iti adayo pasay na! Titagan! Santa Penal Pass, Lindon! Nakapanawan ni Lindon. Diyak na iwakwak na imbagti mo kong iti bagina. Nakalibas pa ilaan. Ninong, tulungan na ka. Agsaya-sayan ti darak. Saan ka pa mahay? Adayo pa iti bito ka day tasugat mo. Anya? Kunak numatay ka itayin. Iso pinaltugak ni Ruben. Akigin ginuban mo. Ninong, jakon maanusan ti ut tinabagsul abakrang ko. Aglugan kan. Taypan ka iti pagagasan. Bayan nyo pa'y lang agmaymay sa ni Diana. Saan nyo pa'y akasarsarita, Celia? Wen Ignas, madlaw iti langana tinakaro aladingit. Pamilyan ti pangibilbilangak kan ni Diana. Saanan asabali pa'y kanyak. Manipod dimtang kayo iti biyag ko. Dakkel tinagbaliwan na. Ignas. Nakarkaro pa'y aladingit tinariknak ini. Gaputan nagsaruno anatay. Ti asawa kanday di gardong anak ko. Diyos ko. Nagsasaruno dagiti panubok iti biyag ko. Napukawanak iti kabsat. Asawa kan anak. Aramid amin daytoy dagiti kabusor ko. Malagip mo man ang dagiti pagteng iti biyag mo, Ignas. Awan, Celia. Aging gang adaangas ko. Malagip ko lata dagiti pashamak iti biyag ko. Saan anaragsak ti biyag ko? No di ket pasig amin aladingit. No makitkitak ti awanan bain a General Barbosa. Sumsumged ti darak ken kuana. Iti na minsan apa nagkita mi. Kunak no mapatay ko na. Ngam kalaat a nagtaray. Anya? Nang runa pa'y itan a pimig sa ti grupo da. Gaputa simmang peten ti leader da. Ani Mr. Fortesa. Anya? Kunak no malpasan daytoy aparikot. Ngam panagriknak. Agrugrugi pa'y laang. Ado pa'y dagiti posible a mapasamak. Kumusta ni Lindon iti pagagasan, General? Masit lang ti sugat iti bakrang na. Agapuanan ti pamagkong. Kasta ka di. Wen, Mr. Fortesa. Naimatangak no kasano ti panaglaban da. Agpadadaan na siglat. Anya? Sa nagagangay ti kabalan da nga ramidan. Natawid da ti garaw day di agila.
Jak namnamain nga damit kabailan ni Linton na lumapan. Insuro dahi ti Brando. Kana damat na isuro ken kuana. Tuso kana to red ni Linton. Ngam saan nga agkurri dahi ta akababalin na iti kabsat na. Agtartaray kadagiti darada ti kinamaingel dahi ti agila nga amata. Ngam, daksan gasat taag pinpin na tayo dalaang agkapsat. Kasi ti sigod, mabalintang aramatan ni Ruben. Anya ti kayat mo asawen, General? Urnusan ta amin na parikot ni Ruben. Tapno malo ko ita ako mapeng iti grupo tayo. Amukon ti kayat mo mapasamak, General. Maramat ta ni Ruben kadagiti amin at transaksyon ti grupo. Kasta nga agpaiso, Mr. Fortesa. Nalakala nga urnusan ti parikot ni Ruben. Dahil talauna ti paglaingat. Saan ka di nga doon tinurnos ko aparikot mo? Wen, mamatiak iti kababalin mo. Asika ti mangurnos amin na parikot. Ngem, nadidigragon, General. Saan ka ti akas tamad lati kaya tama pasamak iti kini Ignacio? Gapotadaan iti na idumduma awagas iti panlakilaban. Tiyak kayaten ang maulit pa iti napasamak iti napalabas. Sa balitan, Mr. Fortesa. Nalakaklangan nga urnusen ti amin. Iti may salang apiti, dagiti ramay ko. Anya? No kayat mo atiliwen tayo kan kasarita tayo da dya, Ruben. Adda na pinta sa pamuspusan. Anya da ita pamuspusan, General? Ipakemeg tayo ni Diana. Apag mamauyungan dagiti agkabsat. Kumustan ti Ritnam? Nasakit pa ila dagiti sugat ko, Papa. Apay ang nagpaatiw ka kin Ruben. Saan ka dingin pagakin ka? Apatayam day dya tao. Isumat tinaramid ko, Papa. Apay nga rodatim maray ka. Kabayatan ti panagginubalyo. Binagkong ni Ruben ti bakrang ko. Kanada nagpaputok iti saan unay nga dayo. Impagarup ko asyak ti palpaltugan da. Ngamsaan mo't gayam. Anya? Naglamangak iti day di agundaway, Papa. Subliak ko man ni Ruben. Ngam awanan iti lugar ang naglabanan mi. Kasta? Wan, Papa. Hala. Agpaimbag ka. Kasapulan ka iti grupo. Adupay ti mabalin tayo nga ramidan. Inusar laang dayjay a general ti kabaalak alumaban. Adda impaulog na a mission order. Katsak tinangida ulo. Illegal gayam a transaksyon ti kabusor da a grupo. Tinapanan ti grupo mi. Anya? Kaya't laapagparangan ni General Barbosa nga adda maararamidan na iti armada. Dagiti armas a ma-recover mi. Saan nga agdalan iti legal a proseso. No di ket mapanamin dagiti armas, iti bodega daken ni Mr. Fortesa. Kastagayam, Ignas? Unselya. Ar-aramatan nak ni General Barbosa, kadagiti illegal nga aktibidad da. Naamwak laangan dayta, idi agkibaltang ti amin. Anya? Dakkel agatad ti itin na idi kanyak. Katukad ti serbisyo kadakwada. Ngamjak inawat dayta agatad. Gapo ta amok anag gapo iti illegal awagas. Apay asabali matan ti pangibilbilangan kanyak ni Papa.
Aramatan nakmatan amang patay ka dagiti kabusor na. Rumbang kumaasak ti mangibaon ka dagiti buyot mi. Napukawan akon iti bilag. Manipod dimtang ni Papa. Saan ang mabalinda ito eh? Jak ipalubos a pagbalinan nakla ang ahitman ni Papa. Kung ati doktor ang mabalin kong tirumor dito ospital inton bigat. Nasken ang makasaritak ni Papa itinalapat. Diana, ladawan day di papamtig igka, ma'am. Ammo kakaili munti ma'am. Wen, Ante Ansing. No si bibiyag pa'y kumaday di Papa. Saan ko maakastoy itati biyag ko? Ay, Diana. Nariribok launa yan ti biyag ko, Ante Ansing. Kaslaawanan ti agur-uray anapintas agasat kanya. Di mo sa wenday ta, Diana. At dapat agur-uray anapintas agasat para ken ka. Auntie. Uray na bayagan na natay day di Papam. Saan na ka binaybayaan? Anya ti kayat mo asawan, Auntie. Kasano ang mapasamak day ta? Kat nabayagan apim mo sa hiday di Papa. Hey, maasya na kun ken ka, Diana. Nas ka na maamwamon ti kinapudno. Mala, punasam undag italwam. Rumwartay tamat laeng. Anya ti aramidan ta itirwar. Ante Ansing. Basta imanehom ti lugan. Ibagaktukan ka no sa dino ti umuna apapananda. Aging kita, saan ka pa'y lamatagtagari, Diana? Auntie, pampanunutak laeng no anyan to ti masakbayak. Naibusan ti ornong ko. Nagkunakan ka na ibusan ti kwartam, Diana. Awanan tinagyan iti bank account ko. No awan ka amang tultulong kanyak. Jak maten magatang ti kasapulag. Nala, isardeng mo ti kotse ti batog ti commercial building. Wen, Auntie. Apay ang nagsardeng ta iti batog ti commercial building. Makitam to, Diana. Ala, bumabata ni tilugan. Anya ti ipakita ni Bakat Ansing ken ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.